Έλα. Vamos. Tengo que esconderme. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ela! Vamos, Phobos. Ela.
¡Cassandra! ¡Has vuelto! Debo irme, perdón. ¡Espera! ¿Dónde...? ¡Ahora vuelvo! ¡Te veo donde Aspasia! Te pareces demasiado a mí. Amigos, sé de vuestra ira. Y estáis en vuestro derecho. ¿Por qué se esconden en lugar de aplacar el caos que amenaza a Atenas? Comprended que Pericles está enfermo. No le culpe... Cassandra, me alegro de verte. Nunca había visto nada así. Los que no han muerto por culpa de la plaga están desbocados y solo es un aviso. Largo tiempo ignoramos la plaga real. Cleón. ¿Cómo puedes preocuparte por él ahora? Ah, bajo su mando, Atenas perderá la libertad y la gloria que le dieron fama. Ya es hora de pasar a la acción. ¿Cómo? Lo sabrás a la vez que yo. ¡Somos atenienses! Resolvemos todo democráticamente. Pero a veces las palabras no bastan. Y el pueblo ha de tomar medidas. Atenas tenía un nombre en el mundo. ¿Qué ha sido de él? Devolvámosle su grandeza. ¡Seremos temidos de nuevo! ¡Levantad la voz! Os prometo que no os volverán a ignorar. ¡Dígnete! Aspasia. Oh, Cassandra. Has vuelto a Atenas. O a sus restos. El mundo que conocimos se desmorona. Violencia y ruido, como en un campo de batalla. Quieren la cabeza de Pericles. Como si pudiese controlar esta catástrofe. Nadie está preparado para el fin del mundo. Venía a hablar contigo. Averigüé cosas sobre mi madre. ¿Su nombre, el de su nave? Cassandra, no es el momento. Pericles se muere. No quiere verme. No deja entrar a Hipócrates. Solo balbucea que quiere ir a su Partenón. Pericles es fuerte. Vencerá la enfermedad. Oíste a la turba. No puede defenderse. Morirá sin gloria.
Atenas lo conoce desde antes que la plaga. Dio voz al pueblo. Sus logros hablarán por él. Pericles necesita tratamiento, pero no quiere dejarme entrar. Él te respeta. ¿Podrías ir tú? Podría probar. Si lo logras, buscaré un momento para hablar de tu madre. Ahora te necesita. Vale la pena. Duele todo. Aspasia, mi luz. Te dije... Soy Cassandra. Sí. Adelante. Es vergonzoso que alguien tan fuerte me vea así. Estás tan lozano como siempre. Dile eso a Aspasia. Así no se preocupará tanto. Traje fármacos. Ah, sí. Suele ser Febe la que me los trae. Me mantienen vivo, cosa que no puedo decir de mi ciudad. Es una sombra de lo que fue. Ahora pertenecerá a Cleón. Tendrá que sacarla de este terrible estado. Quisiera verla con mis ojos. Ven al balcón. Todo ha cambiado. Ni siquiera puedo mirar a la muerte a la cara. Si te viese Hipócrates, te recuperarías antes. Es mi hora. La plaga no discrimina. He fallado a Atenas, al pueblo, a Aspasia. No es cierto. Gracias, pero he perdido. Aspasia necesita protección y Atenas. Creí haber dado mucho a Atenea, pero parece que no. Debería estar en las calles. Te arrollarían. Hay revueltas y Cleón no hace nada para aplacarlas. Gracias a los dioses, no me verá así. Lo único que puedo agradecer, me han traicionado. No es culpa de los dioses. Es el mundo. Está cabeza abajo. El sino de Atenas es caer. Solo nos queda esperar. Vuelve dentro. Debes descansar. Tendría que estar en el Partenón. Mi mayor legado a Atenas. Atenea nos bendeciría. Pero Aspasia... Aspasia tiene razón. Casi siempre... Pero esta vez no. Sí. Entraré. Gracias, Cassandra. Dile a Aspasia que fui bueno y tomé mis medicinas. Lo haré.
Pericles me dejó entrar. Se medicó sin rechistar. Gracias. ¿Ocurre algo? Febe debería haber vuelto. La vi entre la muchedumbre. ¿La enviaste a algún lado? La envié con Anastasio para contratar un barco. Cuando Pericles recupere fuerzas, nos iremos de Atenas, sin falta. Pero no ha vuelto. Seguro que está bien. Aspasia, la plaga. Viste las calles. Es una niña. Dale el crédito que merece. Es más luchadora que yo a su edad. Le dije a Pericles que el culto está en Atenas. Es muy peligroso. ¿El culto? Lo creía cosa de la fiebre. Iré a buscarla. ¿Dónde vive Anastasio? Frente al Odeón de Pericles. Jaire. Debo tener mucho cuidado en esta zona. Thank you.
Mefnisto. Creo que este es el sitio. Por los dioses. ¿Qué ha pasado? ¡Qué salvajada! Quieren mandar un mensaje. Suerte que Febe no estaba aquí. Espero que esté bien. Deimos está ejecutando su amenaza.